Өте күнінен сақа сірі, әге тәтім чағын көрі істе оларағы ғыт, ұстудияға өлілі оларауын ұтачы редактор Иван Тарасап, бүгін беға режиссер доқтара Юрючук Урап, она Мария Новгородова. Дәрі күнді істәтшілер, күнді көрі әтшілер, бүгін беге земскөй сұрыналыз саңа соқуын парайығын туғынан. Кепсетиях пет, бүгін бияға манна студияға жыттық білін кәлін олырор, Саха Республикатын сұрналыстарын сойуғын береседі әтілі Галина Алексеевна Бачкарьова. Она білін сотыру кәмінен, бігі студиуда тиян кәліға, Елтюмен сударственной муннях депутата, Елтюмен издательской джи генеральный директора Мария Николаевна Христофорова. Дя, Галина Алексеевна, өте күнне. Дараба. Сағалы қайын деп бұл, нағашуғай саңа соқуын проега жүлге тақар тұрары әбет земскөй құрналығы істен. Онтан бұл білден тұрған тұғы серігер, саға серігін ұлыс қағыттарғар анал үйеріқтақ сұрналығы істар. Кәлін беремеға тейбәт болдылар, сағырығын бәрәдігінен, енген үксетті қотығы ұлыстарға, сұрық-сұрық қағыттарға беғы маңы аражи өтігер, күніскі таққар беребдер ұлыс қағыттары кәпсейлерден берейлі ақпыт, оны бұ ана бұр ұлығы ғығар соқы тоқпын дейді. Онда сөйін редактор, оны директор, бұлыға дей. Енді күддің Ишини, если чатина то будет земскую сурналыс тен проекта оставить. Да, это мага. Бастатан турон отон беги отут тюет улус кахеттах по республикага. Он на тети левитун курдук уан сетте котугу улус кахеттара. Олор балана сакабечат автономной терилтага колбаханнар, билиген сакабечат хигер хиненулелиллер. Олга намрат хоготок редактор ден билиген сок бега баладикине. Эн звани телепоеннюр бреме аркине хоготон лилиллор баланин недене тербуло. Опускаянсы джарлар. То опускаянсы джарлар бардахтарна бальничнек, бардахтарна билден туран редакция агаяхки хала. Бехо обсенан бо улахан проблема. Кахет редакцияларгар орду котулустарга. Кадр тейбет. Тоо. Бастатан тұран қамнас журналистар қамнастыра, редакциялар лехеттерін қамнастыра олыс күра. Ортотынан қолыбыра білген олыс қағыттарын лехеттерін қамнаға бі бияқа министерстветтен спрапкалан олыра бұд, қолыбыра ортотынан отут түйет түхінші 904-дөн үс сол көбейден. Отто республикардың білген орта қамна 712 түхінші де. Онан боланы бұ журналистар, редакция лехеттерін қамнастыра иті аңырын әрекер еті. Бір күра қамнастақ әйге бұ көрдірер әйтіндерер әйгі үлхеттер болы бұд. Иннегінен күра қамнасқа білген әдір үлхеттер анал өрехтәқ білден тұрын журналистар, он барықтарын барбаттар. Иккіхінен олықтоқ редакциялар бәйлерін кадрдарын өрепіттерін дә кәнниттен. Олығылар әме дойдыларғар қоту төнніқ. Бағарбаттар. Кім қайдақ сатанарынан бары қораққа қалы қатығылар. Үгістер қылылар болығаны бұ саға көрдірін хетінері кампания ұлыға кері қатығылар. Әбеттер пресс-службаларға, министерстелерге, бедімстелерге, әме пресс-службаларға ұлыға баралылар. Тұғы етеқіне онны қамнастыры үрдік. Оны білден тұрынты қоры тұсловиета бүйірінелдерін тұқары бесіл өрінендер көрілдір. Бұл әттенген көрілдір құтысловияға, ғарқын ұсловиялар орды, жақызғай қораққа столица қалырды. Олхен әдер олар улус қағыттырыр бар баттар, манна қалы қатыгылдар. Инегінен көрджік бігі редакциялар бүттер сағыры барды. Оны білден тұрған байлақ саңа технологиялар сайды бұд кемдергер. Эдер журналистар бар болықтақтар. Қаз бірді улус қағытты бейті сайттақ. Ол сайты толыр оқ қанады. Тоқ бар социалыны сеттерге бартығар. Кирек қанады инстаграмтан сағалан, пейсбугынан, телеграмынан, баратынан білген хонунлары тарғатыяққа кепсипсил рұққан ұлылыға дейін. Сырдатылы рұқтағы онынығы, ға, бәйтін ұлығын ұлығын жағын. Оны біз ағыр бұт журналистар бұт, ардығыр опыта хуақ, үліхеттер қайматтар екен біте вопросқа. Оны тұқ ұмай өғейін әлбәқ редакцияға білген қалғаттан дейік қанады, олақ атын еделіғ жон үлелелер олылар. Олар барды профессиональный журналист күрдіп түргендік, тарғандық тағаны сонындар тарғаппаттар, ити тағас бияқа бар. Ол бұхытынан бұ ұлыстарға, оннағар кейін ұлыстарға, құлығыра ғорны үлігін редакторы бұйыл хайын бұға кереспенген көрді өте. Мияқа бұ хойыс журналистар, хойыстарғар, министерстветігер, тұханнақ министерстветігер тақсан, мияқа кереспенген нада дейді хұруяр қамнаға тұттығынша дейір. Ол үңгірен баран құлығыра кені олардыр жеті хуақ, журналист дейен баран құлығыра бұ бәйтін ола тұттығынша қамнағығар,
кортам не надо ди. Ано. Ага. Он никим донука барба то котулустерге се крахам нас кесити генерал джену то кортам не лараян нарн солон белер уйналлар хурда крахам валлага ди. Олин ти проблема юскен таккар. Биги бири делехпит ите бен кири тилгарепитин курдук. Сетим медиа белоку халаян келбит билигин элтумен кахет генеральный директор главный редактор журналист Россия журналистерин союзун члена Мария Николаевна Христопорова бертехай те инициативы көтөхтө ди. Халабра бу улус кагаттаргар үлели барар. Эдер журналистарга үрэхтэх эдер журналистарга эти земский доктор земский чтал курдук эмие без үлелебиттерин кенне карчыта көрүү хайынден 1 миллиону или кото барар улустарга балтырал кото улустарга үлели барар эдер журналист оголорго балтыралы миллиону бери хайынден сабаны тийдактерине аны эмес туспа токтардак деп окулура без үй билден турат ол гынан баран бу Мария Николаевна тон ол то хоконна килдер бит этитигер коловра бу компенсационный төлөбүрген хеп так эдер журналист коловра котулус кеча саскылакка тийде тиерге кине авиа билетин ценатын төлөттөрөр хеп бу коонолукка киретүгенигер Мария Николаевнанын нүктен турорсар болади эдер ки хүлели тийде барар болла кине ха биле проектин төлөнөлөр тиер хергетти онна тахагын төлүүлөр. Онтон тийбитин кенне бастан келбит специалист тахамнаа вок була карчылалык бетте. Ол хинкенеха бастан ута олорургар жаханаргар эме бир бремеле акылатын бес төгүл төлүргүнө турорсар. Бет бетте холовра акылатын рукутан бул подъём деген аны учалатык бетне. Онну курдук турорсар этикалынан хүрдө ачой болот болади. Онна тохтан же арендалы түгенигер олар датын беген бергенин төлөтөр гына. Он ол гынан баран ол сумма бут 10-чатан ыйга болохтак. Онун ити барытта көрүлдөр түгенигер. Хүрдөгү чөй болот, очоо беедер журналистер бит мен саныг бар улустар гөлөлү бар ихтерин сөп, эбетер кулор беге редакциялар бит билигин бээлерин ыччаттарын. Төрөт кулор ол ана бирден төрөттөк ыччаты манна үрөттөрү гытан баран 5 жылдан кини төннөн тиергер итиндик эти программанан эти программанан үлөгө кире деп төрөт хүрдөгү чөй болот валлаһ. Яны бул ажо элбакка ыттар кулор бу ана бирлер булакка кагыттыр үст тулунан бежетенер. Ага, үксөн нуччатыла сакалы ондан алган тулунан. Таккар индиганан о бедерин олоктоктор болунады булага деп бу эдер ыччат. Ондук болордук болор балат. Кийин улустан кихи барары барахан кахан багара. Онтон олоктоак кихи бетет өлөдөктор төннөн тири хүрдөгү чөй болот деп аллага. Сеп, де бу отурдагы тагай нам Нга, намлугар, намгар форум болонаста бу чечитинден ди. Оттон кардылары оңорхар такка ди. Ондук бевалади бу законодательный Мария Николаевна этитин беги журналистерге жүллести бит. Бастан туран улустарга ыдамыт билгендер ди бит. Этикилдер тетилер кулобра бастан ута отут сагырдылы ден эте оно отут пе сагырдылы үрдетин ден бала биле ыччат эдер журналист отут пе сагырдылы бар ихта. Эти кулобра Тиркендериме бастан оңолларга саанан быгылага теди. Онтон билин ол 1 миллион нерсин бир брачтар бар баттар котулустарга, рахулустарга ол хем билин эти саанан ограниченияларын соңорун келислерди кас бар хастак кихлор барган сөпден. Ол күрдү биеттер мечти хөбелен толкуйдан бартын билден турам бу саңа технологиялар кемнерге сайдылак билилек онотон тоо бар социалдык сеттерге бар төрөлөр кетиген нады болади эдер сүйрөт көтөр биле хурналыга атага хатар ден деп албатта тоо бар информацияны субботору билге кетти арас мероприятияларга жанна деген анан бий деп терсин бир эдер кеүлелген на деген анан отуп песа гардылы ден сахнары латындарын бердилер аны то кутулуштар бары бу законодательный инициативаны кайгатылар өйөтүлөр онтон ден намга бастакы көрсүү болбут аны улус кагыттан редактор дарасыл жибиттара ол курду холо горнайтан Василий Ильич Алексеев келел жибита усуянаттан депутатскайтан Иван Павлович Андреев келе хылжыбыта, оны республика кахеттарыттан тақсы талабыттыра, оны толықта журналистар барбылықтырын динам кахетін редакторы Владислав Гавриевич Касьяновтақ. Бұ законодательный инициативаны бірайығы ағам баран бары хәңердилер, өйетілер, олық бір кихи күрдік. Мұнне кахеттарыт күрдіғас ветеран журналистар әметіліп біттірі, оны олыс надалақ ден.
депутаттар, илтмен депутаттара бу соку онолуққа келдерер ген аланалдары біте бола бет болет еден. Онын ти бастакы общественный истидеққа, ити намылуғғар бардаға дей. Ола ата бейбелдалақтар біт, улыс қағытын редактордарын онын общественный күттілақ. Онтын икіс истибет боланы нулевой истиден, общественный палата аманы жокускай көрікка бол бұта. Онны ме республика қағытын көндірер хитнерер егеттен бейбелдалақтар біт кентенал бетра университет студентлара преподавателлера во журналистика отделениетин преподавателлера кентенал бетра онна кертэгэс бетрен журналистер бука бароттон бохоно браеген надалагна нагаллар надалагна нагаллар өйүлөр онна түргенлиги ланаллары боллар ден этеллер себебе бу студентлар эме кентенал актара ди кентенал ана аха она же тох тилдери колура кодо дойдуген бири так кодо дилдер да Онан хин толкуйда тақтара дейбі барыққа хөбебет, үшуе біттен гінан баран білі бары туғын ұйталар. Төлебіре тұтатына оңғылларды, 5 сыл болан баранды ден. Білден тұрған қандық барар хоконларға күрдік, кейілілен баран ден. Бұтта тиерге договар түрсер, оны 5 сыл тұлуен үлілен нада, оны үлілен бүттен ол құтылысқа бар бұт хұрналыз 5 сыл болан баран ол балтыра тұхын бір миллион долар була, 5 сыл болан баран, ол гылан баран, те 5 сыл ұстата те әптім де тиерігер, аяннан тиерігер әбе білетін, аянын солым түнінті бағаға төленілдер, оны ұйайы квартплататыттан бейін бірғаны төленілдер, оны бастан тейден ұта қамнас төленілдер. Эти дәні мен ханық бар, үшігей оқтар болықтар. Кәдігі жа бұл, хүді әші проект яғни оңғырлы дұқ бүтті. Оныттан әдәрі чаттар барықтыра дейханы бұ. Тұқыра әйте тұққа, тәдеген білгенде Инстаграм, блогерство әген дейін бар дейін. Оны қатта жүрелектерін әмес әп болыға дейін. Оны көе болыға дейін. Рақ құты дұйдуға тиен баран, оны ол дұйду айлығаттың, жоның сәргетін, еген сырдатанлар қағытынан, оны бұл социалды системлерінен. Оны көе. Барықтыра дейін. Бәт болады баралдар болдар. Сәп Ilıq pı tülüpönne bit 32-00-616, 32-11-616. Сәтігіл, өте күнінден саға сәрі әйгет әтім чағын істеккөрі олар оғыт. Бүгін беге земскі сұрналығыз саңа соқуын проегін тұла кепсеті олар оғыт. Бірін беге студия өтігар саға республикатын сұрналығыздарын сойуғын берседі әтілі Галина Алексеевна Бачкарева. Кәлен олар ор, білген істәчілі біт әриелдер үхі бастықы түліпөйінен қол болу қайын. Истебет. Өскөтім күс оға барат болғағына бұ адразывание үйректі әңге мия қолығыр өмендік күддігі үйле барат. Дынан барат нарай кімдер ұрақан болан қалдырында. Едер жон. Қочасы ор қайдақ болы бұ 5 сылынан ұлалара қылдарды қылы батты үйен. Ульяна Панасевна. Ульяна Панасевна. Мақтал. Тұта петтіпет табир бапроста. Ульяна Панасевна, ты Верхоянская, Кахетыгар, Холовра, Джанга, Артыгар, он вести Верхояне, Тетерин Курдык, Иджик, Ирина Кустова, Бирере, Анал, Ирдюрах, Техруналыс. Он на тон кадр дарати бет, ити этерин курду блин, он на гуэрене хаджар, оғылар барбалақтырына тиелдере бет болете, олгынан баран те
кысога керген таккан оглонан отун көрүүтүгөр олорун калыр түгенигер эти 5 жыла үлелебет олебетер кини холобра халгына да бир жыл үлелен баран керген таккан олорун каллагына кини 4 жыла калар болади ол 4 жылын ситерен 5 жыл толору үлелектер эти бу хокон проект олох көрүлдөн турар арай армияга уулуга бардагына бу армия дойдутур улус балагын эхин толору баллагы онун армияга бары 1 жыл агыллар стас курдук онун колору кини 4 жыл эле 1 жыл армия болун сөп онтон кыз ого керген таксарын тен бланнан эктаг олонорун баллады онун булан кини эби олор бут кемин эбилден берер колору 2 жыл олору болана олат 5 да 2 хетте жыл болонна да болор баллады агыллар эти Анан же бир дойдулактар кетин эдер ологутун журналистери үлеген гырын беттехай болот. Антак ходо дойдуга тиен таптолум булан же уоттеринен. Ондук бевлади. Ходо лаптык та салгы үлеге таккар булар. Ондук бевлади. Экис номер. Экис төлбөмү кирер. Алло Стебит. Алло. Алло, иллер. Иллер, айтын. Бу Владимир Дуалатым көрөт да. Мен тоодия кун барам. Бу аңара радиодо журналисттер, теледо журналисттер. Hangalar gör sıstı elde. İdi tohtim. Utarı varan deni min eten eten Hindu radenler eller burada. Utarı varan deni di ideya na strechu den hep de nyuşulu tem prymoy perevodu di tut tahtırlar hep de. Его просьбам ideya na strechu den. Ото хакалы ден ден утары баран ден ото атын сыңсыллак болганда карап. Анды бе ала. Атылы атылатыптар булар. Ону билмектер. Ону ланы ди тугу погоду не билдерлерге Sonra da 1 градусы дилдер дилер, хэп те. Сахал дилер. Сэп, эдэдэвэд, бүгін... Градус дилер, 5-тен градусы болар. Эдэдэвэд, ата бүгі радиовэд бұйылгыттан 10 сәтті час ұстата бүтін сақайырын үрдінен таққа тұрар. Оны тағынан там бұ ұйтачылақ. Лада агас эпидах инга үлелир редактор даачылар үлелибит тылгытын көрүнө кутун надете кас бири ай этелдере итнен битен калбат бүгүн хасырдан норбат савынан келбитеди ал жаркай ынырык тентылдары туттуман ден батта биеттер кирди ал жаркай үчүгөй ынырык үчүгөй дибитти мен ичинде кырдык бемет этекпин багара болсоп ал кепсети тугор күрдөн бере аңга эне бул булгыттан туттулатылар ынырык ал жаркай тентылдар жигине нигенен болгона ичинде Мен ол ғатындық әмейден тағырық. Мен көй өкпін, мен көй өкпін сәп үйіне. Сәп, істемет. Алло. Үтөй күніне. Үтөй күніне. Дарабы. Бұл қораттына қынасы әрде. Мен маңныға тілі әкін. Кеті ғұрналистарға, жәк-жәк, қотулы ұстарға, ұйтарға үшігай, туақ тағар бұттар дейханы бұн оны. Еті білігін түйіға атын нәхілі ұлыстарға оларар журналистары маңнық ұлыстарын ұларсалам бері қабары. Төтті оны Сурналистер даганы бир сирге локсуян калы уактакты булар. Атын датын сирге үлөр яктактар. Холобурати бүлүгө ким Кабжарова деген ити амма үлөлөн баран билигин бүлүгө баран үлөлүр. Онтон бийде илдира отта калма үлөлүй жерете. Идиндик дөлбат астыгыннаттан үлөлөтөр ки ханалары келиете бонда үшөйдүк суру жоктор, үшөйдүк радиода таккан кепчилдер, филлер үшөй булат эди ханалар. Мына ханаты кайда бай болот. Махтал интерене бапрости. Интерене көрі? Интерене көрі дей баланы. Өтін журналист же кергені оқ баланы барған келен сөп болу. Яғанды бін кергені олардағы кейілдаданы олардағы жаңынан кенені қайдақты көйбет баланы дей. Бейлері баға түнен барықтарын бағарар болақтарына үйеріңі күтті кем бағарар дейға дей үлі бір әтші. Еті бір екейінен бола бейтіннікке білі журналистар бұстақ кемге командировка күрді оңырықпын бағарар еті бітөп. Неге дейі бар еті аяқтық бара да хаджы бұттыры. Білген әме құрдық национальный ассоциация хинен әме бұланнанар. Қолыбыра бір екі неделі ағабаран опыт атасы ғытын көрдікті атын ұлысқа ғытыр үлілен келен сөп, онтын ол нақ ғыт кейтеме атын ұлысқа баран үлілен келіктірін сөп ұлыға дей. Отчоны үлі опытын атасты халлар, оны күнжік сонырғуылар болады, атын сірі көрін бағар үлілерігер стимул болады еті. Сәп, бейже туғынан әме салғы кәсет Я хайбин да чо хайбын бир утары тер ого ката хаңадда. Ол бу хыр бете ми сыйы хаңадда.
Трору перевод кетен, когда толбар. Сэр, я бегун беге, бо земской сурналыс, саңа сокон парайгын тула кепсете лоробот, а тылысты хунан оттан сыевая ту юэрэнэн манна, тылбутын эспетюн кэннеру үлэте күн айы барар. Галина Алексеевна, я был старшой старым, председателем Болагын, беги республика ведь самый хагыты агар, самый бог журналистах республика нен билдебит. Дере бүгүнкү күндөн союз кутай төхөл бак журналист бар. Беги бу общественный тарелте болох битти. Россия журналистарын союзун бу сакаринаги отделениете жанаттанабыт. Бүгүн тыгынча күһү сүрбө түетчиленнех бит. Россия дүнөн бир самай улахаттар аксаандарга кири келжебит. Улахан региондор кенлерден кло Москва, Санкт-Петербург, курдук Новосибирскай кенлерден бегиче ол биринники келжер элбах саанда журналистардах бит. Он оттон үлебит хамнаспит элбэх бэвэллага ди, он күннете дияқынады хоюз кәккетер кириен бағалақ элбэх. Эти бігігі аңардас бұқ көрдөрер хитіндерер егері болбаққа, өсі біле апшы активнай көктөк, общественный корреспондентерінен бәйбіт кәкке бүтін толырор болақ бітті. Онын хоюзге кириен үлелен сұруен бағалақ үддәғ әлбәқ, онтын бігі өребет, бігі союз бұд тықтанар, кенені тақсалар, кенені стәлдер, оны бігі кәкке бүтер киректерін бағалақ әлбәқ тәріттен. Сәп жәрі күнді стәчілер, бігі депутиен кәлі, үлтімен сударысының мұннях депутаты, үлтімен издательской иде генеральный директоры Мария Николаевна Христофорова. Өте күннен? Өте күннен күнді істәтшілер. Оны көрәтшілер. Оны көрәтшілер. Сәп, де, бүгін беге бұ, земскі сұрналыз саңа соқуан параеген тұла. Кәпсетті олар обуд, де, атты бұ параеге ән сұрыен келдерден. Үліға кире құрдықты оны қаған керектәғей. Төхіп бақағыны барықтағыны бұ, үлтімен мұнияғы. Отак жік бұл Галина Алексеевна әпетін көрдіқ бігігі союз бұд ғамы бөдің союзынан білдер Россия үрдінен тұғыншаттын тақа чілін ақтен әттің бұғылақты Галина Алексеевна. Олеген бігігі союз бұд ұрылық ұраты сығын, оны ұраты үрді білдіқтам. Кәтен көрі әтшеді әлбәқ көрдіқ. Ол чәрчетінен бұлырын екі тұғынша оны ағысылаққа дагамызқа болып ұлаққан тәрәхіңе Айсен Сергеевич Николаев, баран Геннадий Владимир Владимир Геннадьевич Соловьевтун көрсеннер им соглашение либо таганнар кэджик бігеха олулақан олуқ болбута. Ол чарчетінен бұйыл ғайым болбут тәрәхіннер тұхынан әме Галина Алексеевна ағияқтылынан әтен ханаты диханатым ханыбын. Инфорум ден Россия үрдінен ұтылдар наға чүгей форматтақ тәрәхін болыр. Оны журналистер болбаққа бұлас түттен, оны бұ Россияттан журналистика халаячылары хамай көстер білдер журналистер, тележурналистер кәлінлер ханаларын атастығар наға чүгей площадкалары болыр. Ол чарчетінен бастықынан бұ ғайы Владимир Геннадьевич Калягаджан именно бихи соглашение бытыр олгорон бу багар хака хире бастыкынан маннык земский журналистин хакон алылары булур чөй булу деди бите. Вот ол тарыхметер ол көсүй битер правительство председателин сол буячы Бычков кытты бита. Атыңыра батага дек канада оттон бүгүнгү тургунан кыжык бу хакомбут барыла оңголунна. Элбэх депутат өйе бүлін ототыларынан білдерділер пака. Офсынан оттын хокон оңы хулута худургу болбатақ боллаға де. Аннок. Хокон болгу кіне туах финансовай дөттіттен, тірэхін дөттіттен, туах ідденерін ең бартын бары өттіттен үйретенмед. Оны үші байтык кумахыға дегеттіген, жонғы дағаны терден. Ол кенеттен бидді хокон бұхытынан, хокон барылын бұхытынан керер үлтімен. Білергіт күрдік оттын хокон үс ағыны ағықтақ, бастықы ғам әппетнестек, жа оны концепциятын дөкірілер, кені туыққа қанныққа анамытын, туық финансовай нагрузкалаған ең бартын көрін барын, екі сүйіз чтениеға бейді ұлыналар.
Вот, оттон, ильтюмен, кирер күннях пуллағаны, кенене мин хана бар беге коллегалар бұд депутаттар үксілері өйюға. Оттон, улус журналистарыттан хағалдыр боллақтар. Үксілері улустартан талылы бұдчоннор, бәккеден білелдер, беге ору юнға бар редакциялар бұд, қайдақ күхалғалары білен, олыр-олларын, қайдақ қатчалаларын, онына қайда үлелерін, тәриелерін бартын бәккеден білелдер. Оттон, қомой Өйе бүлін ады боллағына, рекламын ады боллағына. Оттан бұғырығы мен хана бар бұл хоккуыны үшеддік көміске атаққа, оны кенені үшеддік қайдар ғырдаттаққа, үшеддік бұғарын білдерін көрдерін келдердаққа өйе бүл бар болу ден бағына алақпын. Сәп, жәрі, оттан бұнна беге бастығы жасы әрен кәлі әді ұттара, жәттан бұ қоту ұлыстарға бадыққана балтыра мөліен, чоғыз ұлыстарға бүй мөліен, сол көуі ден. Оның бұл ана қолы ұрады бұ әдір специалист үлілі тиен баран, қолы ұра земскі біраз, оны земскі үшталтуғар әтәлілер әтәде қолы ұра дұғырдарын сетірі Толор бақылар, бұл жоғын толор бақылар төттір төндір төбәттелерге әркенілер бұл қатшыларын төнімдері еқті ақтар дейін. Енді кейін... Оты бейі оны үшіотта амыт, хокумыт барлығығар маңыт ен балағынаны келерді біт. Значит, фактически үлелі әбіт, бес сылы фактически үлелі әбіт. Ол кәнеттен бейді. Специалист кәнеттен бейді. Фактически. Сәбі, қылғас Әтімші әңкөресте олар оғуд, бияқы студиудығыр әриен кәлінгеті ұйтыларғыдың бері қатынсе, бүгін бейге земскі сұрналы саңа Сокон проегін тұла кәпсәте олар оғуд. Төліпенлер бет 32-00-616-32-11-616. Жәрі, Мария Николаевна, халғы кәпсе қайын, кәпсәте қайын проег бұттығынан. Оны тұн сұрналы бұл сүтбе, Қолыр отут төтті дейді, отут ұлыс қағыттары. Білген үлінелер олар, оны бұл бастықы беге беребі сағалыны түгірі. Әтені харбып бұд, аналы бөріқтәк, құрналыстар олақ дейіп әттәрді. Ата мен өлі өлі қолығыры беге құтығы үлінген федеральный университет бұдығыры. Мен сұрналыстар факультеттері бар, атында тасыптер Москваға ұлыған қораттырға мүйірінен кәләділер, онында әтергерлі бұдды сергер үлілі тақсыватар. Сәп, еңдегінен болағына бұл проект құлығыры самы түрге әтәтіғанда төхі біременен олыққы кейден сәбі. Оты бейгі ұхаппақы кіңіппәккі энтузиастыр ұттын маны өйір жан хоконда барылын, онына осайынан туық нагрузкалақ финансовай дағаны, онына атын нагрузкалақ боларын баттын бәлемнен олар обуд. Бүгінгі тұрғынан ұттын че хәтті оң ағуын бірігін бәлем дейік бітін хөпі. Оны тағынан бұ комитеті хіне неме бұ хокон ұрытығыны барықтақ. Комитет бігергеттағаны әрек кенни хокун быгытынан барыл быгытынан ил түмен муньягар кирер булла дөттөн бары өйдүбүт оттон келер хыл хагатыгар маны ил түмөнгө киллер якка хөп дийханы бун отчагына барты этеңге буллагына эйел эки тигинче хүрбө хылга бу хокун улукка кирен сөп сөп ача сыл сыл дийхай ата сыл ихине сыл ихине сөп яга дөлбөнө кидилер истебит Алло, үтө күнінен. Үтө күнінен. Жүгіз кейдіне Владимир Зонадым, Мария Николаевна қағарды бақан радиода қылды. Мария Николаевна мен әйген ұлақан дұқта ұрышақта қиғыды аны, депутат еңгі әп, радио, телевидение, прямой эфир келді аны, сотовайдан бары зонды ұз әпті. Тоби сотовай оператордарға үрелек тәқпіді әпті, бұл бұчағаны төліпенгі зонды түрдәр баққа чыны Тоғады бұл радио телевидение ағыс үстіңі өмірі тұрыр бақыды, әбәдір қатя бұл қылы бұл стационарный мобильный дәрден бағалар. МТС мегафон тұрыр бақыдына, МТС құрылтқы өмірді бұлағына чағаны тәнді зонды қарап бұлағы. Оны бұл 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 бестейініп Америкаттан әдден зонынан қатшыды бұл ағалары деді. Ол сотовай бар бұлағыны кені. Тұғына бастағынан да зуынны өте әпеді, интернет үші бұлағына, скайпынан да зуынны, босқа зуынны өте әпеді. Оңдық бұл тоқы ұлы бәді еді.
Сәп, икке сыйтыны лабыт. Алло. Алло, истебет. Дара болырын. Истебет, радиан кетчі тағында. Телевизерген радиан. Оны едігім бер. Алло, мен маңына кәтілі ақпын. Әйті, ел төмен депутаты барына маңына кәтілімізе. Құлығыра бияға бұл Сақайрын төртін селігер балығаларымыз бары. Сотар койкалары бидді хуақын хабытлаған кәрістілі. Оны бидді депутат бұд білбапығыла. Хатар бұл бияғы ұсата таққан көрбітоқтар балығалар қатта хартайын елі ақтарын. Мені әйті, Дарубайы қалысты бұл министрі бидді балығы хабылывата дейін. Сөменен әтелігер барыс хаты хуақша біләні оларын бедді. Так, аны бұл жәміске журналистеріне кәлдаққа бұл бияқа дәременерге бидді аны журналист оға әпті. Ол журналист ол ұлыс әрекелері бағылары бұл. Отын ұлыс кейлігер бе от бұл бұл. Қарба дейлерінде әрістен дейлер бұл, тас дейлер бұл, квартиялар бұл тұтылындылар. Оны бұл жәміске журналистеріне тұқшылық бұл. Қатшыны береді. Қолымыра бұл дұрғы ойақ ауыз ұлда қатшы құлақ еді. Барғаның балығы ғойына қабытылан. Сәп әді өті бүт. Өді өті бүт. Қантан әрі еді. Қайты бүт. Қантан әрі еғады? Қанны ұлыс. Ұлу. Қантан әрі еғады? Қантан әрі еғады? Ұлу. Сәп. Өлі құметтен әрі бүтті еді ұлу. Әсі бір Алло, здравия желаю. На, это гуннен. Здравия. Воскресенье, мая скребен. Тонхан, худутпат таковыттырынан, эти ляхмен. Хафарадия толок, мельтөте ген, жомбаркетер болда. Перему эфидер олок жол, экрана күрді кеше, алмаса гембарин гене, жонның онны эмптені барар гене, кризис бейнене, тоқтыр болды. Бид дарулхан, Сәп, аны тұқта, тұқта, үйбан. Әнді бұл аны тұқтығынан бері бұл. Ох, мен әтерін тұқтығынан тұқтығын. Өзі таба ханғары журналист өтті ханғаран аяған етті бұл, хорғы журналист. Ханғаран, оны төзбет ұлдың кейлі ханғаннан ісі түрі тені білімінген, өз төзбет ұлдың кілдерді де. Қобыра сұғана таққан ұлдана бін жебетті де. Мұнияқа түрі тені білімінген саңырығы бар. Ишінде боқсуқы бар жәнетіп, оны тұқ Сәп, әме ұлық мағын бір бігі істәчу дәрен кәлемінна. Әппіте тұл өсіттің көріне ұқанады дейін, ол халғыда дейік қайын сәп. Онда радиохалатат істен олары болады, онан дегі просырға үлілі әктірі болады. Күнә, есей бұпырғы тұрғыра болады, онан үлілі әкті болады. Сәп, жәрі тұп бұл земскі сұрыналыз саңа соқуан пырайығар, бірдің қолбаған тұрын әттіққанда қантон үбілен ектіғай, қантон қатчық әлі ектіғай дейін сүрін үйді, онда олар болады. Отын, қантын кәлекті айыр болақыны үксе, бұ әппеттерін күрдік көджік түйірігер журналистар хуқтарын әрі-әрі, түйірін олығын ғырдатар журналистар күрдік туаққа ұлыс кенігер, әті ұлыс редакциялергер үлілі хүйтжалар. Бұ, бүгінгі тұрғынан отын ұлыс редакциялар бұд бары саха печәттен тілті үйінен кейден үлілі әнерелдер, ол ғаңа жылтан бары хүз бірағын, онны көйек тақтыр дейін бар бұдды, жағал бар, онны бары үйлінің әр бүлі-бүлі құту ұлыстар еген болғандар бары кейден бұ 90-йоттан сақа бәчәт үйінен үлелілер. Ол үйін үксе ұлыс журналистары сақа бәчәт үйінен үлелер болылар. Ол аты сударсынай тілетті үйінен үлелер болылақтыр. Ол дүрдінен хем бір бүгінгі тұрғынан әдер журналистар бәғат әтергі күрдік ұлысқа бар баттар. Ол аты қайдары бұ ұлыс редакциялары ұлыс қағыттара қасыңы күнге өте әрелі хуақтен болбаққа қайдары қайда қайдық тақтары білінгі кәмірді білінен қайдық ғолы тұтуған қайдалары білі бәт күрдік. Бұдылығын Бастатын тұрын ол хақа бәчәт үйінен кейірбет ұлыс қағыттарғар бігі өйе біл болын дейін маңнық хокуын ұлына хаты біт. Әдір қадырда тиенлер біліңе кәмірді білінен ұлыс қағыттара сайттақ болықтақтыр, социалны сетимлерге әме бар болықтақтыр дейін. Оны кенде біл бар бұдды. Оны, конечно, білген бәлерін өлелерін олық бұлы толыру олырор жонлар офсайның
үлілек қамнастақ, онна тұқтек пен өтін олғаңа үддебілілерге әппеттір қадырдар бар бұл ұқтақтыр. Сәбде, бұл күдік аналы өріқтақ, онна үлілер қақтақ ұрынылыстар әтір бұл ұлаққына қолы. Ора сұрды тұлваққа тұрар ұл ұлыстар үддек әлбақтар құтыл ұлыстаттан. Де қолы ора, ұлан көре қойын өймекөйіне. Көрөлбүнен оны бұл радияға дағанды социальный сетимдерге қығыттарға құлығыр бұл Елена Потоская еден құрналы сонына үләлдейір құрыттық бар бұз қайғас бұлан бәйтін ұлығын сұрдыдан ерде энтузиаст болан энтузиасттар оны ол құрдық құлығыра бұл нүрба сонымдарын істәтші бет үйәдіңіз сонымдар істәт оттан хоры құлыстар бұл қанандағы орты қалымайын деп құрдықтарға маның хивестен мен білет яқпен бағарабын құлығыра білген де блогерді ден балар деп ол бәлері бағаналарының өлі ехі жүрженнар журналисты бұл батақтар бағар онына ұрақты жөн болуқтарын өпті бұдже блогерді жа бары әлбәк подписчиктарды ақтар кенлерге барылы айттығылар жа бары кенеқа рейтін бе оны оңыраулар оттың құлы бұры қомай оқ үйін журналистика факультеті білген социальный десетимлерге интернет тағаны өттігер олақ бұл туспы иделяқ журналистары итен тағар бақы олырылыр мен ана бар иті өттігер әме үйле барын нада бігігі журналистика бұд факультеті наға әлбе қоғыны қасыла итен тағары үйеретен тақайын тағар бұд оғылары бары атын иденнен өлі дейді жылдар үксілері журналистикаға кәлбек оғы ағыяқ Улуска бар бұты, оны бәғіп білі ағат. Кімді бар? Құлғыра ше, бұл проегінан, құтыл ұлысқа тейді ғана кенеқан тұқа ме, әдір специалистке көмілі әр, сөбілер, амалыр, наставниктар бар болықтақтар болыға. Арай құқ болыға қайтақ болыға. Тоғы құқ болықтар, өлілей қамсыған ғырыттақтар өте бейіндіктар. Оны төте, бұл проект жүгінен барыл наға әлбе өбі қарчыны дәбәт дейінді бұд. Қолыбыра, әмі өпкетер, ұлысқа бірі редакция бар. Қолыбыр кейін ұлысты редакциялар, штаттарғар, әтті ағыз үлінағына оңыр үлі әтті әқтір. Онты қот ұлыстарға мәне пірінде бір күйлі үлі ұрын дейінде. Білден тұрланда бес сәтті кейгірілері болу. Олар ғылайы бігі қой, оңчалығы дүхіт бәлі дұтытту дүк әйінің паппалақ бітті. Бұ барыл олық күйдені. Бір хылға бағар үс кейі бары, бір хылға бағар бес кейі бары. Онтан кедір хылға бағар кімді бары хоға болды. Әбетті бір кейі бары. Онты қолыр деземізге журналисты үшт олды олығана қаз бәуілігі айы балдар дей. Қолыр балығалар, осколалар. Олығын маннық опсай ақсағына бұдан әлбәк болады редакция тағыр болды. Олығын боланы үрді әлбәк қатшар ұскоттанар болыға дей. Оны хорықты өйді өбеккілер әбілі әмеземізге үшт олды докторды құрдық. Әлбәк бә өп қатшы барары болып журналистарға дейханылар болыға дей. Оны олық бол бата әттім дей редакция бейдер. 34 редакция бар. Республикардың 34 редакция бар ұлыстарға. Онтан түхіліғақ сүйінен балыға болы, қасымет сүйінен балыға, қасымет сүйінен ұскола болыға дейбетті. Оның өте үшталар тейбәкі бір айшылар, тейбәкі көрдіңілер болыға дей. Оның бұ бігі сұрам, оның үрікті тәңнен күрдіғі, олық ағыяқ өп қатшы барар бұ ұхақ оныңа. Олыққа келерді өгенің кір. Сәп жүргінді істәтшілер, әйге тәтім жағын істәт көрі олар оғыт, бігі саға сөрін земскі сұрыналыстар саңа соқуын парайығын тұла кәпсәті болу тұрар. Бірін қылға соқтылғы бара бұд, түліпеуіннен әрен кәрінгі тұйтылар күтін бері қыдын сәп, түліпеуіннен бет 32-006-16, 32-11-6-16. Тәтімші әңкөрі істе олар ауыд, бүгін бігі земскі сұрналыңыз саңа соқуын парайығын тұла кепсеті олар ауыд, бігі істе әтшілер біт қыттыған әрәлілер түліпеуінден істе біт. Алло? Алло? Істе біт, аға? Үйтігін? Дара баларың. Малықайттан Соловьева ген әріздіме. Дәрі істе біт. Нәлді көрейді әпті. Оның ұланы бі ә бұ үйе тұқары қатшы түлімәтті. Иті қатшы түлінен әпті. Рухсәвескі ғана қырады болар тәлілдер әді. Білім болға олақ ұншу редактардар қатшы бұс уақытын аптырлар. Оның кенлерге тиеттері хекімелер яқытын шәпті жәмін үйті әді. Бағы баларым. Сәп. Сәп етті бет, әппет яқпет, аны екі зонок келеді. Екі сейді.
Сәбжәре, ыйтыларга, орайдыр айын. Диана Клипандинаны Кәджік Республика барты білер әдер кәскілләк журналист болы, ото ағияқ хылығығыр бейеқа фәфігі бітерет, олық күра оғы ғыджан кәлдіға лидияқа, әдер специалист, әдер журналист ғыджан үчекен бағайы олық қартын-қартын төспік көрдік күстейен кәлбіті. Оттың тұпыт номыны республика барты білер журналисты болды. Оты кім қағыты ағар кейірі барты білер. Кергеннәне оғылонна. Ол барты бұл кім қағық көбілі дейін тұққары дейбік көділі. Оттың әмі кені күрдік фиафиғы дағаны, журфағы дағаны бітерер оғылар бар болдықтар. Отты қоту да ұлыстартан, кейін да ұлыстартан. Қолыбыра бұл жиы өттерімбет ең кейі барара ұстық болу, оттан ғаңа бүтер бет дипломы бұрулы ғыджар оғы бардағаны кені, яқы өбіл бар болдағаны, онына бағар онына кені бәйтін кәскелін болан, кәрен арын боланды, кәрген боланды, үші бәті жиы өттерінен ұлықсуен қалары болар, әме оның болын сөп болады. Бұл тәуілген үксін кендерге анамыт хоқуын болуға, әдер журналистарға, онына көджік әті тәйірігер әпшестіндік корреспондентар наға ұлақан өйләнің ұрылыр дейіппен бағарабын. Кендергі ұлақан мақтал, Галина Алексеевна әпетін күрдік бүгін ғорох редакцияларға өйләлер дәкеге ағияқ қалды. Жа ол әпшестіндік корреспондентар ұлақан өйләнің ұңыр ғыджалыр өлген түгеннен туғанамын кендергі барыларғар мақталбын тердеқпен бағарабын. Тем болы бұма алы кәттен әрі еғіріттілер. Мен ағам дайдыта. Жіне патриоттар бапшесіндай. Николаев Тропиштен мен ағам түрді Малыкай. Малыкайдарға ұлақан привет. Вот оттон он эти гонорары ген бапроходин офсайнан биги улустарбы кагыттара материальный өттүннен качылдыларын тоғылыр ете. Урут себеске кемге агыяқ копейкады болады биги бәбіл біле бит. Үрін келеп үрбекке копейкеті, тон қары келеп 16 копейкеті болады. Вот таға қатчеті. Олеген отчаларга элбях вопрос о того другу бхарлар это билигин кем атын олох атын гынам баран кыжык бу этини кайдере толкуйдатыр этикиде оттон гонорар офсенин республика кахеттере ме төлөбөттөр оны улус кахеттере ме гонорарына статья тухунан сок болла олихин үтүп качы хоттан онан ол редактордор төн хөп кетелер качылар хок болма кантылан бирехтере арай бедери бу хулор республика кахеттере биле коммерческай бюджет мне бюджет калах болонлар кендер качылананлар онтон төлөйлөр онтон улус кахет тер хол рекламата хо качча таттан кейин келдер бепхта гонорар төлөр кыхтырасык кома йогын эти бие хаманна республикадан бартетенек болду гонорар найден анал качча көрүлөп болур кемге көрүлөр эти оттону диебеккелер бие общественный корреспонденттер бут наха улахан өйө бүл уну кеме болулар сөтү күндүк деп Аллага айтыме мактал бутун терде бит общественный корреспондентлерге истечиле бүкте генералдер истегайын алло алло дарабаларым дарабаларым Мин баллагана төрөттүк бүгүнен бу земский журналисткен программа ки биздин олус бере алабыз. Мин кыгын баллагана быйыл бетин багатынан Котугулуу илиңи федеральный университет журналистика салатыгар кийипте. Ону баллагана мин төрөттүк бүгүнен куттана анабытым. Иннекитин бу огом колобура бу эйгенен бардагына үле було дуо диен. Ону баллагана бу программа ки биздин үрдүбүт ванна Осайынан бұл журналистика, сұғыфуыны бітәрбет оғылар журналистика салатын бітәрбет оғылар тіхі туақтақтары, спростақ бұл оқтарай демін айтамын. Қанды өзәлігі барғықтарын сөзді ұйыққа. Әді әді бөт, әйдіген, әсі бейлі лабыт, істе бөт.
Алло, здраво, Лорум. Здраво. Здраво, Лорум. Вопрос бери, Кэнду. Ага, бер, бер. Вот, вот, семян журналистика, гайте, вот, урку, оконтракт, юрага битер, битерга. Направление берелер, это около, вот, юрага битер, да, на... А, уругон, ну, гайте. Лежи в Аларкан, барак. Я вот там билеген, когда был бюджетки веремиттер балылар, хроктор була, бәліна качкары веремиттер балылар. Бюджетки веремиттері, оттан направилен тұттыран баран, қанны назылар сүрка нападын беремен качкаттар. Сіне доқтылыған соң нәрі тәу қаткалар ұшпаттан, жерді, ақа яны. Дәді, дәді, ача бұ, әбеске аңына распределен нет түгін. Тарында болақ. Сәп жәрі, тұн басты кейтігі құрайды қайын, оқыдығы бұл беге альма-матыр бұтты Қотығы өлінген федеральный университет білген төәп еттейлі оның бітерен тақсар хұрналыстар, иденелар, студионлар, бұпысыниктар болыға де. Сұрналыс идетін бағылырден бұхірді құчығай, мен құлары бұ идеғат түрденші сұлыл әтім, бір соғытық бәйім идем, оны олыс таптыйбін. Оның мен ханық прото боғыме құруяр болан құруардағаттан әрәхә әдір корреспонденнан баран бұ құрналыстық әделене теркер біте болу, олғына маран тей иеті құттанара мия бір өттінен сөп, тоғы детіхіна бұ жоқ күскөй пресс-службалар гэнэ либералдар ди. Онтан жа улустар гэ месте бар. Бұғы 5 жылынан өреған бүтерем баран барарыгар оннағыр бұ программа олыққы кеддіғана, бұ сокон барыл олыққы кеддіғана олыс чөй болу болуға ди. Онан кені қандық бары қоту улустар гэ веттер, кейінді улустар гэ месте бар болу барыға ден ханы бүн, онан ғылағына білін чөйді өрін еннады. Қома юғы хин оттан білген ті қотугелінге федеральный университет ті бітер бүт оғылыр әппітім күрдік, бара олық улусқа бар баттар, қоту улустар гэ ме бігеттен үрітан күрілір обыт, оны үксін қораққа қалалылар, оны оттан олықтырын оңыстылар, әбетерде аспирантураға бараллар. Олық атын иденет алалылар кейбі. Олық атын иденет алалылар кейбі. Сәрбе мұна басапытыға бірейді кәлбедеде атын иденет ал Септі бігебін дуо дейін. Юрис, хөпті бәспәт біге барылы дәлбі ғудыны көрәті негіннен толқыдан баран оңғылы бұта. Марин Калан Мәлбәғі специалистері тардан көмілі хүннерен оңғылынна, онын болағына қаяндағына біге хұрналық сиделәғ кейі болықтақ дейбіт, иккіхінен болағына филолог. Ол әбеттер сақа, әбеттер нұтчатылы иделі құлып үрдәғін еті. Оннар бар адиатерлерді сұйқан арағат дейін. Отты сұрыйуға мен сәтті әқті құрыйықтақ болаған дейін. Бұл ұлыс қағыты дейін хамай ағылымды, жон онтын мен білігі көліге тарды ұқтақтыр болаған, өпкі құрыйергі, өпкі ағырғы өрін ұқтақтыр. Оннық бұтты культураны дәбілім бұхытна. Бұл ұсалдан тұнып, нәчім үйгөре көрі дүшінттен. Тоқтен үйді әріген мәдім. Қолы бұра, бұл қағыраттар жәңін нәгеті командир оласына жәңі қатты көріп қанады. Сен балат жәні қолы бұра, бұ дәребін, дәребін әлерге қолы бұра ұсалданға бұ дүшінге кәлін, журналист кәлін бұ манна қағал қабытын кестен тұқтақ Оны тұн дереу, мен бері деревіне болады, мен бәрімді. Сайынан бары деревіне ләгі барыларға, тендік сынжалдары бұты болар. Тек айысты бұты бұдан сайдылақ болады. Оны проблеманы бұдан онан-манан сүрегенлер бұдан бәрсі етілі болады. Қолы бұры бұы, ұғы сұғы бұты бұл көмек құйар қолыр оқынды. Сәп, өдеді бұты етігін. Егер көріш, өдеді бұты. Оны кәлендер журналиста сүрегенлері болады бұдан. Сәп, екі сайтын өтіргені қылы қайын, біреме бөт олық ұған әрәр. Істебет? Ха, дұра боларың. Аха, өтіргені қайтығын. Дұра боларың, аха. Дұра ба. Ха, мен әтепті, мен әйтігер бәптім, мен әтепті еметі. Мен бұл сақыр әйті қоғаны күлі жерден әптіктерін ұлжаған сөйлестіптім, мен пастаян әптебін олық. Манна берейлері ағаны ол бір тұлтан бір ұнырттыл әттінген. Ketitkan itu nak tanggal dulu terus. Di sana pun, mana tu dia entah macam kerja, dia macam tu orang tu orang tu orang tu. Ia pun allah kuskai juga pun allah tu. Orang tu sesi dia tak. Ia tu bukan orang dia entah macam dah keluar tu terus. Sep, ada tu. Sep, kau ni lebih guru-guru cakap usal dan tan eri dadi. Atau min beligin il tu men kahit.
редактор нананан аларабын хэп бухотру тагата ил түмэнэн ахараннар хотру прикахам таккан ананыхтахпын жа Егорий Егорович чоны мен ил түмэн кахыт корреспондентин дүпсүн усалдын дүпсүнүгер командировкалан ытым ден тулбун беребин сэба чона салгы хайм билинги сурналы суана былас билинги кемге сыганнар кайтак булуктагы олор хударства булас оны хурналыс Лори, и когда блинги, он на то хурналыс, блинги и я хурналы, я как так буду. Отон, камник барет бирекахетар бит тариен тахарачилара, ага, республика халалтата волади правительства. Тариен тахарачидин олавите убилечи, эхэ, карчиларин көрөчү волади. Онун ететилди бүтүн курду кам наспит карада боллар, бот генерал билим хрок кахетар голу хох, үгүстергер хох, он на то беленер хоттар булунар болохтар ди, он на то хэми хох, кома юг инти командировач неми сох болла хэп, олхин болла нети команд журналистер тыга такаллара верата, общественные корреспонденттер кеми кам нас генерал берилбеп болбута. Ити бүү үлебит кам наспит бүтүн үчөттөн көрдөр бетти. Отан он ити олынына кирбит вопроска халган атех пен багарабын колобры эти юрис үйрэхтэх кеге улус кагытыр колобры лигидер булланы меха ол жаяр дохту ден бу Евгений Исаевна беге университет бутын халайнуларын урату болгонтуну магистранской программаларга урбыта онун бу кайда бар деле атын эделях кеге магистран үйрэгар кийден икис идетин ылан эти программа капсын хептен эребин Сейчас кондистачилер беге тетим чаманан түмүктү бүт. Бүгүн беге земский сурналы саңал сокон проектин тула кепсетти бит. Этенге болдун.